Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi textbook class 9 ni simung college 8 semester joratwi free rijaknai, norok apply khaidi BSM portal o, norok jotono thangwi apply khlai laidi. Last date hwnkhe 26 September 2025 ni salo last date, norok jotono apply khaidi TWD eba khe Tribal Welfare Minister saklai kaisa notification tiklai rikha, tam tam nang hwnkhe passport size photo, ration card number, hwnkhe ration card, bank account, hwnkhe norokni je school o pori tongnai hwnkhe school ni marksheet, je college o pori tongnai hwnkhe college ni marksheet nangnai apply khaiphuru. Hwnkhe norok khoksa rang nangyawi no textbook nahwi mannai, Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi rijagwi tongo. Hai khe tamno nasingwi tong, norok phat phat apply khlai di, BSM portal o thangwi, BMS portal o se, BMS portal o thangwi norok jotono apply khlai di. Khe mo video no share khlai ridi je class 9 ni simung college o pori tongnai, rwng swrwngwi tongnai, rwng swrwngnai tei rwng swrwngnai jwksong rokno mo video no kisa share khlai ridi, borok bo je free o textbook manani bagwi. Jotono no hambai.